Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel along. PGR lapen VGR alam ke non pu-an ame pleng un-e, chun un-e. Pining akachesong abang ke ilitum rong aso atum kamatha ahir ingtang raklo apot PGR lapen VGR ke eviction vekpo pusi kamatha. Hele amu kecho pen apran kedam abang pusitame dolo. Lapen hele amu kero pen akeng dam un-epo keso abang tame dolo. Lapen ilitum Karbi Anglong along CM ahem tame methor dot an. Lapu-an kachesong ahir kangtang ke PGR lapen VGR tame eviction vekpo pusi pinan rong arat atum ke kamatha do. Bonsitame non pu-an ta lapusi dobomlang, apor dambomlang. Rat chari asong mate non ruling party atum nangkechak te election apor pusi pukok lapen case dokok pusi pukok. Bonsitame kedamtang litsong atum social media along pangdaklo, case pusitame hai-etlo. Lapen election pusitame jut-etlo. Lapen alanglitum ruling party atumsi longpho tame arpu chepalong pen alanglitum MLA tame ingni thulaplo. Lapen non abang ke ilitum Karbi Anglong a-CM mate alangli ke non ke MLA ta khithu voilo. Arpu the muchotlo, ajakong thethu muchotlo, alangli eviction keklemji aphan ke alangli power the. Bonsitame labangso alam aputhak non nangkeleji tarik 2 kachingvaiji alam tame chechaklo mate social media along than pachinilo. Bonsitame labangso kachechak ta lapuson son apor kapadamji aphan pulote ilitum kopisi rong asor atum kamathalang. Kedamtang CM ahem methordet, hele amu kecho pen apran damdet akachesong me ke klemkle pulote non kosonlo ilitum ning kethe dopo. Ajat le chethan pusitame Litsong Rongphar alangli pherangke athengno kaningje alam an ilitum arjudunsi. Election aphrang phrang code of conduct dokok, Prime Minister kevang, Home Minister kevang, police force avedet, police force dordedet, ministerial program lapuson dokok pu lahai kaprek alam dokok pensi klempo lapen klemvekpo pu halaso alamthe lapen halabangso alamthe aphan manpeng kipi pensi election apor ahut kalili kalanglang ephan kachesorsa, kachejong, kachesong abitung aphan kalili kalanglang kipu kaningje halabang ta charjudunlo. Pi apot ma pulote isi ning kethe abang ke sorkar, badu sorkar le ingni tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abang ke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manpeng kipi asonsi itum abang chepaklang pon. Tame non abang ke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni sorkar kangni kecheng pen arni pen abang ke kechengsi keklem nangji abang ke ladak abang ke eviction keklem nangji athe non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo. Hem kiphli komantulo katheklongpo. Biri kangkai mantu pen katheklongpo. Ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo. Halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong phronglo, cholang phronglo. Sitame non abang ke konane konane abang ke election damtanglo, konane abang ke katini lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hejong non pu Ingleng kehai tame ningje-iklo. Niphai 20 arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labang ke 30 May, 20, jasemet tang nikep apor piklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachun ponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amut pi abang ke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patirpilo, Karbi Anglong arat atum do-ansi asi angtong chepadosi pini state government tame pini ephan arju nangkoklo, pini central government tame arju nangkoklo, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum tame arju nangkoklo. Hala asonthotsi niphai 30 mate labangso chiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji, kapachokji, kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang, kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta la kengkam kedengpon mate kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulotangte niphai 30 aphi abang ke kachesong abang ke chengphitpo pusi itum abang lamthe paklanglo. Hala asonthotsi atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abang ke non niphai 2 arnisi mate 2nd June, mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan Jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung, lapen anparta me Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat penlo keklempo ke, kosonlo keklempo ke, komantulo keklempo ke, halaso abangke alanglitum ahin pen election det pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang apor election aphrang phrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulo tangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang dutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abangke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen anparta me kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abangke PGR abang kaprek lapen VGR abangke eviction klempo, Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo, Phelangpi Girls School along tame eviction klempo, Phelangpi forest land along tame eviction klempo, Borlangpher soil conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen high school along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan market area klempo, Hawaipur bazar klempo, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre throksi adim nangpe eviction abangke klemponpo pu abangsi ahokpet kecheparai pon tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton kecho kejun hormu hortar sikdang-et aphi amat arnisi pen angbong abang cancel thudet mate labangke postpone detsi puthot thu klem thuji pusi puta non keklem abang theklonglelang. Halaso apor abangke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abangke cancel thudetlo mate postpone thudet pu alamsi alangtum dak secretary mate council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang piklo. Lasi non abangke niphai hini arni ilitum chingvai-ikpo, niphai hini kachingvai along abangke lake nelitum dak abitung abangke nelitum det le asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kali te Diphu vang-iknoi, ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepado-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abangke halaso abang keklem kapachok ponji aphan halaso abangke kachingvai ateng pen non tongsoko jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kachesong abangke chengchuphitpo pu lake hala abangke nelitum ke ningjepo. Tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, ba kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karchap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum nangli se abang chepado-iknoi. Lapen laso kachingvai thang chingvai jongjong, chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso kekorhep ketonghep lapen ke-otpring halabangso alamthe abangsi ma nangpo abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abangke anuttin nokta arpu abangke doreplo pusi anuttin a-Karbi atum ta labangke nangli se angtong chepado-iknoi, nelitum do-an atum tame do-iklo, hadak kachingvai aklam along tame ladak abang nelitum det kachingvai pu kali, dak ke rijo dopo dak, lammet amei klem abang pu atum dopo dak, ladak jutang asong klem abang pu atum dak dopo dak, dak hamphang asong dak kaprek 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 kethek kere asong ja atum an ladak kachingvai aklam alongsi dopetpo. Lapusi Karbi Anglong arat atum do-an tame laso abangke anuttin acheroktok pen ase angtong abang chepadopo pusi nelitum ahin pen abangke jasemet pet choningri pon-iklo. Lapen anparta me laso kachesong along abang amutpi abangke komane komane atum ke kalili kalanglang kaningje tap kaningje thu, laso kachesong aphan non dak jasemet pet nelitum dak karjap kachesong atum, nelitum dak karjap kachesong atum jongsi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning kebi dokok pulote laso kachesong ahemphu lake nelitum hat kecheng arni pen pulo, ilitum laso kachesong jasemet pet choche junje kachesong along mata ladak choche junje atum akachesong alam le karju nangji pu kali. Hala choche junje kachesong karjap abangphu atum akemang mata Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin acheroktoknoi, arjunoi, thurnoi lapen anparta anuttin ta nangli se angtong chepadonoi pu akemang dak choche junje atum along duntoi nangji. Nelitum aklam alongsi nangchesongvek nai, nelitum pensi chesong rapet-vek nai pu hala abang kali. Karbi Anglong along jongsi nelitum pen par komane kethek kere kachini atum do, nangkejak atum do, vang-iknoi, alanglitum aphitsi dunpo, chesongdunpo, alangtum nangpaja nangpon apuiklo. Lasi komane komane atum abang jongsi nelitum alongsi mane ning nangkebi dokok, lapen ning nangkangsamse dokok pulo tangte choklo, ning nangbi tame, ning nangsamse tame tame, nelitum aphan jasemet pet ning nangkangsamse, halaso ning nangkangsamse abangke jongsi nane jongsi dokok pulote, alanglitum ahin penta konat koso angdeng make dak nelitum si nangchesongvek nai, nelitum si nangarjapdunvek nai hala kali. Nanglitum konat ma karjap, konatsi kapathir, nanglitum adim aklong pen hala dak pen nanglitum ta la nanglitum ning samse pu atum ta nanglitum abang ta nangli se abang chepado-ik tha, kachesong labangso kachesong pe along komane ke heli muchu atum cholo, komane ke apran dam atum damlo, lapen anparta mene sorkar ahin pen jasemet pet Kedamtang apor hele mu kecho atum aphan abangta keso kelang aphan tangka piji, sorkar pen rapji pu atum ta dolo, lapen keso kelangji pu aphan ta dolo, tame halabangso kacheparai pon alamthe abangta council pen abangke non anta thangnat ta kipi pon avarsai kedeng pon lapuson ave-ik detlang. Lasi amutpi abangke kachejong seroi, kachipu seroi, komat aphan ning kangsam kangsamse, komat aphan ning kethe kethethe, hala pen anparta me jongsi komat aphan ning thethedet puvoiphit tame amutpi abangke ilitum kachini abangke nelitum aphan ning nangthe ting-ai nangne, nanglitum halaso kesung aphan pat kapajokji aphan abangke lasi anuttin abang pu tame halaso kesung aphan abangsi anuttin abangta mathathi pen issue abangsi kapathe pen, akesung man pathe pen halabangso kapajok vani aphan abangsi anuttin ta asi angtong abang chepado seroi, chepado seroi nangpo lapen anparta me non ke abangke niphai hini arni abangke Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame nanglitum labangso pachini aphan abangke komat aphan support nangji pu alam kali tame halabangso akesung kapajok vani aphan abangke sorkar aphan abangke state government lapen dak council kachari atum aphan abangke karju lapen halabangso pressure abangke Karbi Anglong arat atum do-an alongsi arpu abang dolo lapen nelitum tame jongsi niphai hini arni kachingki pen isi apor dopo irui punoi nikep punoi laso angbong jongsi niphai hini angbong niphai hini arni kachingki halaso kachingki det pen ta jongsi irui mate nikep angbong jongsi keklem kedam jongsi alanglitum jongsi thangnat ta angthek thekpon longle lapen keklem kedam ponji aphan jongsi kachesik mek pon jongsi ave pulo tangte ilitum ahin pen abang kachesong abang chengkitpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame kachesong aklam jongsi keklem kedam avedet pulo tangte nelitum aning cheche bochok nelitum pen chesong rapet pedet tame Karbi Anglong anuttin abang putin anuttin amethang adim aklong abangke chesong reppo pusi halabangsi ning theklo lalo pulo tangte kemang ta chun ponpo, pleng apleng ponpo lapen jok jok ponpo lapen hai abangta hai pon-ikpo halabang jasemet pet abangke.